Ya, halo bosku, selamat datang kembali di channel kita, Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi ini masuk lagi ya servisan satu unit RX King. Nah, ini mau buat ngorok lah intinya ini. Dia udah pakai saringan ngorok setan, tapi settingannya kemarin masih kurang dapat katanya. Dan berhubung ini juga udah lama ya, katanya jarang dipakai lah intinya ini karena ditinggal di rumah lah. Jadi ini mau servis besar sekalian. Jadi buat teman-teman juga yang mau servis bisa kalian datang ke bengkel kita ya. Nah, jadi ini kemarin dari 2 minggu atau 3 minggu yang kemarin ownernya udah chat kita cari waktu yang tepat ya, karena kebetulan di bengkel kita masuknya sistem list karena nggak masuk setiap hari bosku ya. Jadi buat teman-teman yang mau merapat atau mau datang atau mau konsul, WA dulu ke nomor kita atau bisa buka di Google Maps Kokoina Garage Medan atau Kokoina Garage Medan. Oke bosku ya, nih proses penurunan deksel, blok, karbu dan lain-lain. Ikuti videonya sampai habis, nanti apa aja yang mau kita setting. Nah, itu dia bosku ya. Oke, ini mau turunkan deksel dulu ya. YP berapa Bang? YP1 ya. Oke, itu dia YP1, mantap. Karbunya juga ori nih ya. Tuh karbunya ori, mantap. Cuma oke bosku ya, ikuti terus videonya. Ini kita turunkan dulu deksel bloknya. Oke, ikuti. Nanti kita lanjut videonya lagi setelah udah turun dekselnya ya. Ini udah dekselnya udah dibuka, turun ya. Ini dia dekselnya. Nih, jadi dia ownernya minta servis besar, jadi sekalian bloknya juga mau diturunkan ini. Sekalian kita cek nanti. Oh, berarti yang pergi sama waktu di tandem itu juga dia. Mak, apa Jun? Aman. Apalagi bocor-bocor, orangnya bocor enggak kan? Bener lagi nih. Ini bosku ya. Ininya pun nggak ori nih bosku. Ini pun kok bisa ganti ori aja Bang ya? Ah, ininya juga nanti di agak lain ini, setelan lama ini. Kan Jun, setelan lama itu kan Jun. Model sarang tawon. Aku banyak di rumah. Sarang tawon. Iya. Pistonnya mana Bang? Aman. Oh, prosesnya belum tahu, kita nanti cek. Pompolinya Bang. Bercek terus. Jadi sekalian kita cek di sini semua bosku ya. Jadi kalau misalnya paketan servis besar itu kita sekalian kita cek pompoli, kita cek magnetnya. Jadi kalau kalian mau sekalian checking, kalian servis besar datang ke bengkel kita. Tapi kalian list dulu karena nggak setiap hari masuk mekanik kita ya. Ntar dulu ya, biar dibuka dulu membrannya itu sekalian tuh. Membran pun kita cek karena ini mau setel ngorok ini. Karena ini motornya nggak dipakai harian juga, jadi mau dibuat enak harian. Nah, jadi bosku ya. Piston asli, kru asli kayaknya. Asli ya. Itu membrannya tuh. Wah, ninja rupanya ya. Tapi masih bagus lah ya, bisa lah. Tapi kalau bisa nanti kalau udah rusak ganti yang kaleng aja. Itu nanti kok udah rusak sekali tuh ganti yang kaleng. Oke bosku ya, ini dia ya. Oke, asli. Nih. Pompoli asli. Sip, mantap. Karbu asli, pompoli asli, blok asli, tinggal kita cek bagian kirian. Mak kirian ya kan, kayak macam metik aja ya, kirian. Anak ngabur sih. Ternyata King ada juga kiriannya ya, kirian. Maksudnya tutup ininya. Bahasanya nggak cocok di komunitas itu. Kirian. Biar agak-agak lain sih kirian. Biar kita tengok di jalan Irian tuh. Iya. Oke, kita cek magnetnya bosku. Buka terus Bang.
apakah magnetnya ori. Nah, tinggal kita servis semua dan tinggal setting. Nah, jos lah dia. Kecil dulu. Iya. Ini busawa dulu kan setting, nanti kan kemari lagi baru. Rencananya kedua kalinya selalu Boleh aman. Bisa lah ya. nggak dipakai-pakai ya bang. Sip. Asli. Oke. Terus lagi ada dua kan. Nah, ini bosku ya. Jadi ini lagi proses pembersihan bloknya. Ini servis. Jadi kita kasih paham dulu bloknya biar mantap. Udah buang-buang kulit jeruk juga ya. Udah. Ya. Pas Belum kan? Lebih porting sekali lagi, lebih jos nanti dia, lebih enak ya kan. Iya. Itulah nanti katanya kan sekali lagi nanti bang aku jadwalkan nanti kita porting lah katanya. Tapi paling hari Selasa juga aku bisa katanya, nggak apa nanti kita atur juga. Ya kan? Berarti yang porting kemarin itu dia ini. Bukan, lain lagi. Terus Lain lagi. porting kenapa nggak bisa dia? Nggak datang dia makanya. Aku ikut juga apa bang? Iya. Bang Lori mana ya bang Lori? Belum. Ori ada kemana sore dah. Kerannya ori kok itu ah. Itu dia bosku ya. Jadi tunggu dulu selesai diservis dulu semua, dibersih-bersihkan, baru nanti dinaikkan biar di setting ulang semua biar jos dia tarikannya pun ya kan. Sekalian cek katanya apa nih Bang Beng, mana tahu spoilernya mau dinaikkan atau kayak mana, naikkan katanya Bang Beng. Spoiler bisa kan? Nah, berarti oh isap. Berarti tinggal setting aja itu ya kan. Nah, itu dia bosku ya. Yang penting ngorok dia, ngorok sih. Oh, lagian apanya itu pun makanya nggak kurang ngorok, hawanya pun kurang cowok ya kan. Busanya juga, oh iya ya. Baru model sarang tawon pula ya kan. Nanti lah kalau pas mau lebaran sih baru kasih sarang tawon. Sarang tawon, oh iya. Nah, itu dia bosku ya. Jadi kita apalah, ikut terus videonya sampai habis. Ini biar dicuci dulu semua, diservis dulu semua. Nanti biar tinggal dinaikkan nanti baru di setting. Nah oke bosku ya, jadi ini blok sama dekselnya udah naik ya. Ini lagi dipasang nih, lagi dipasang nih dekselnya. Tinggal pasang karbon nanti tuh. Ikuti terus videonya bosku ya. Siap dulu dinaikkan karbu, deksel, biar tinggal di setting ini buat setelan ngorok. Olinya pun belum diganti nih. Iya. Jadi ini kata ownernya next nanti mau diporting sama mau ganti-ganti yang kurang-kurang lah, kayak macam gigi tarik masih KW itu bosku ya. Karena kalau kita turun di sekarang gawat juga ya kan, sekali semua nanti tariknya semua. Pelan-pelan jadi dia, istilahnya kayak gitu bosku. Jadi kalau kita punya erek king itu perlahan-lahan tapi pasti. Kalau sekarang mau kita benahi semua, banyak kali. Udah cantik pun kita beli, ada lah terus mau di apa itu? Iya, memang kayak gitu. Biaya tak terduganya luar biasa dia. Oke bosku, ini mau hidupkan ya, mau setting. Oke bosku, ini mau di setting dulu ya. Bocor itu masih? Enggak? Hah? Packing knalpot itu ya? Ntar lu bosku ya, biar dicek dulu ada packing knalpotnya yang bocor itu. 1 hour later. Nah oke bosku ya, udah mantap, udah nggak bocor lagi. Ini mau setel ngorok.
biar paten sedikit ya kan. Mantap. Sudah bos ya. Jadi udah mantap lah ini ngorok. Jadi buat teman-teman yang mau setting ngorok juga bisa kalian merapat ke bengkel biar kita sesuaikan waktunya. Oke. Jadi sampai di sini aja videonya. Seperti biasa jangan lupa subscribe, like, share dan komen kalau kalian suka dengan video kita bosku. Oke, thank you. See you next video.